Nangka O'Reilly tini bisas klai sini demand sini kok mani kok Roman script no sung huinani thang thaniwo Roman script by huinai hanoi nai sung 1967 ismi TUJS te DSF assignment ismi no o dabi no khai phemani tamani homale tabok sudano oro haste haphang rok borok o Roman script no goshewi maya goshenaya goseri sungno huinani bangoi government ni approval bar secretary royakho boni bangai no sung tini baike 5 decades so mahaka anlon khai family tabu maya khom o demand belai khe nangmani male sini diprasa rok ni thinang belai khe monakma sung thangnai 5-6 years sini at the trend sung nukha sung CBSE te ICS ni je exam class 10 board exam sung nugo joto khuisen te bishas khlaibi tripura put sung nugo sini joto sini kok brok subject nini bangla script by suijak whereas tabok sung tabok present trend ro sung nugo sini 90% ni above no tiprasa student ro English medium background ni borok bangla no porewi maya tani homale sung ya phangni semino sung Roman script by English alphabet by porewi sui phaimani o jaga o belai khe beramani sung nuklaikha sini student rok mark je mawani tongmani abo maya angkha ang wasawina kha amo kaisa intentional to suppress the tiprasa thinang generation oni bang amro sung manewi namaya teba ang sanani musugo sini je haste haphango tongnai rok sung nukha CPM ni amol Congress TUJS ni amol tabok je BJP haphang tik tongnai amol nirok no sung tiniwo warning rone naiwo nirok tiprasa ni je sentiment dimanoti niro asik thungtongmani nirok no salsa nirok omoni kok jobab maronai tani homale sini thinang kusung khainani ke ekmatro sini kok borok kok no appropriately sini ke ekmatro Roman script omo ongka belai ke scientific language internationally omo sini recognition sini kok bor recognition manani bo haino belai ke sukjak boni bangai risala sung nukha sung sini siam soyong ne sakha Roman script no kebengui omoni bangai sung tebo sung demand kara khlainai angni thani warning rani musugo almost just a beginning o andolon tabok tebo escalation ngai tebo kuso khainai sung demand omono khaiwo nirok dakti mono gosenani ongthung sir kok borok and minority language ni jeta notification kaisa notification hai among kono mani committee khajana bising nukjumani je kok borok no schedule dana ne bagi tapsuk joratei kok borok ne bagi kaisa permanent script hasak devanagari baino kok borok no schedule dana ngthon abo kok borok and minority language ni bakhati kaisa committee wo kok sujak nukjakha sir आज गावो chairmanship tongosini tabungni MLA Rampodo Jomatia sir tam sanai omo bo baham bomati wan sobi omo bo yapri nakha ba ang saimano je concern department boro under compulsion under pressure boro omono circular issue ma khlaika je ar niwa odhikar tongnai je officer tongnai boro kahama ke saimano the nini advantage of using Roman script haipon tini borok na political pressure boro ma suika boni ba ang koyan musugo sini je takhu omo haiketa bo yapri sewi tongnai bo bahane salsabo bawa hanya salsawa khorok sama hai tangmane Roman script by ne kok brok sujaktan hini dabi khai phemani tabo due to some political reason maybe some personal interest omo bo tini omono suppress khaibi ketal ke kok sai tango hai pon bon o samani no sini o generation
95% generation mo yugo sewi maya nawi maya sung স্যার যেখানেও বাংলা এন্ড রোমান ইংরাজি স্ক্রিপ্ট বাইখ্লায়ে কক বড় পিএইচডি লেভেল ফাইছো পাইকা ডক্টরেটও ফাইছো পাইকা आसमसा देवनागरी बाखे पढ़नानि स्रोंनानि प्लास इंडिजिनियास स्क्रिप्ट बाय पढ़नानि स्रोंनानि अजरा नों थांगा हंगाके कक ब्र कक नि थिनां बम हाय नु मासुक सर omo ongai simaya omo se ongai simaya sini ja kok bro roman script tabo ketal yablei sini tabo college or university level tabo master degree khlai rokha even phd khane bo tong roman script bai nerok cd nerok na thong tang cd nerok bukhano phiogui mokol phiogui nai sik jide thang nai di sinaro kebang ma articles tongo materials tongo sui kereng tongo baro jotono 99% 9% 9 no sini wo roman script bai suibai sang bijak suijak PhD खाइजा मास्टर डिग्री खाइजा ngtong nerok benel phaibne ketal kok saba ama mungsaya nothing else just sini thinangno sapres khandini bangai angtei kaisa sanani musungo sini borok nerok khasiya nerok boini borok rok bai thungjak mani bangai sindro ok sai tongo or otherwise nerok personal political benefit manani bangai sindro ok sai tongo sir biaba nerok buito nerok de thinangni sini borok nerok no nakarglak nerok sako srai mun nangnai nerok ama haika dukhor mani sini jati sini dopati prasad to bana omo kebo os srai mung yoglak sir devanagari te indigenous script nung khlaksa intellectual ti prasad to phane nung kosinang da sir abo angai simaya devanagari srungane ka jongte 100 bosor nangnai sir indigenous script ke indigenous script bos hai janglai bla aha abo angai maya indigenous script na tai 100 bosor sanawana nangnai amo sung kulugai to ya tama modern jugo tani hamal roman script let me repeat again roman script ka most appropriate alphabet vowel sini bepak na tongo omo no sini roman script na sini kok brok suina omo bana sung sukanai bose tauroni thapo samna devanagari khlainai tabo indigenous khlainai nang bra printer manai ba tabo nini jasang mobile o je computer o jasang keyboard use khai to mani kapani internationally accepted roman script by the solebo omono most appropriate omono sini thinang ni bangai omono sin diman khlainai kok bro roman script ni bagi coba na bagi coba bagi tiata to yes tiar tongo sing tebo mo ang sakable escalation khlainai sing nai ang omo kaisa message hanamu sotini o channel di bising Siklarok sini porenarok bishes like class 10 boot exam tonnerok nirok ta creative nirok bangla script by nirok question ma phano nirok roman script by mas huinai nirok amono suinani khlaide borok jase khotong sikiri sokrong thong khlaithong song nironi ungklago tongo guardian no munir thani samusugo te student organization sanamusugo te boot candidate tonan sanamusugo nirok ta creative nirok be bold nirok khakrak ungde bangla script by suijak ungthong question apani nirok answer kobrok by suid roman script by suinani ungthong amole nirok thani sauni nirok tawana de song tiar khainai sing tabo civil society PISF TSF song te bataba meeting khlaifinai o andolon o soba mathagya elect tanrok ni puskang boot exam o sung bahai ke amlo tackle khlainai nir nungklaw sung tongo please guardian student onrok takridi nir roman script by soide to sagna ani koimo